Governu Konstitusionál dasia mantein kandidatu na'in-rua ba komisáriu foun Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, ba jornalista sira iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili, tersa-feira ne'e. Governante ne'e afirma, lista kandidatu na'in-rua ba komisáriu foun KAK ne'e daudaun ne'e iha Parlamentu Nasionál. I sira mak tenke halo diskusaun ba sira na'in-rua ne'e, tanba Parlamentu iha dalan rasik bele publika komisáriu KAK ba Estadu. Ita entrega ona ba Parlamentu, entaun iha Parlamentu laran mak sira ko'alia ba malu. Entaun, se sira buka solusaun ikus liu mak sira husu ba governu, tenke ofisialmente sira husu ba governu, mas em princípio, entaun Parlamentu iha métodu rasik, iha ninia dalan rasik, sira bele halo komunika ba malu, halo diskusaun ba malu, ida ne'ebé maka ba Estadu, entaun partidu governu ne'ebé maka agora daudaun governa, no mós partidu opozisaun, sira hotu sentidu Estadu ne'e boot, ne'ebé ha'u fiar katak sira sei. Governu ne'e ba ona, agora fó opsaun para tenke iha diskusaun, ne'e? Hanoin rua para bele halo, bele fó dalan diskusaun, bele fó dalan para sira bele iha konsensus ba saida, tanba instituisaun Estadu sira-ne'e, ne'e atu halo servisu, atu halo knaar, haknaar an ninia servisu, ninia funsaun ne'e tuir lei ne'ebé maka vigór, i tuir estatutu ne'ebé ke vigór ona ba, i regula hela sira-nia servisu. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.